Isikhathi masizoshisa ama-L5 masihamba. Sibhakabhaka tonight, kushisa ngezibani. Iyamabheno vibes, ilungele ukwenza konke. Sibone stage, wonke umuntu uyaphuma. Sibhakabhaka kuze kube ntambama, ngaphansi kwezingane zisashisa. Izinyawo zetebhistini senza ama-moves. I-DJ bekumoya kushisa groove izingesha. Umoya unzima, bonke sibambene, silungele konke. Lapha esikhumbuzweni siphila siphefumula umgubho. Izingane zishisa amaphene vibe ehamba phambili. Amantombazane namadoda sizokhanya umjaho ngamunye sisaphosa wonke sizodoba. Bona kanjani sibhalela, bona kanjani sifakafaka umculo sihambisa silapha bonke amapiano akukhona nje umsindo kwisimo sokuphila sihlangene leli sonto liwumhlaba omusha wokuphila. Bona kanjani sibhalela, bona kanjani sifakafaka umculo sihambisa silapha bonke amapiano akukhona nje umsindo kwisimo sokuphila sihlangene leli sonto liwumhlaba omusha wokuphila. Oh, sishiyeka ukubukisa namhlanje. Amapiano vibe, silungele kokukubonayo. Sibhakabhaka kuthi right, kushisa ngezibani. Hey yeah. Amapiano vibe, silungele konke okubonayo. Bona sethu wonke umuntu uyaphuma uyaphuma. Sibhakabhaka tonight, kushisa ngezibani. Amapiano vibe, silungele ukwenza konke. Sibone stage, wonke umuntu uyaphuma. Sibhakabhaka kuze kube ntambama ngaphansi kwezingane zisashisa. Izinyawo zibhakabhaka umzimba ushisa. Isithuku zithokozisa sonke sibambene amapiano basithokozisa sikhululekile. Namhlanje akukho imingcele sizophumula bona wonke leli langa lihlala liphila. Iyamapano kuthokozisa ukuphila ubaluleke izingane zishisa ngezinkanyezi siyathokozisa namhlanje umsebenzi usenkonzweni yomphakathi.